Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi rơma amăng hrơi Khua tal klâo. Ƀing ta pơđŏk hră hiăp hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mă mơ̆ng črăn 1, mă mơ̆ng glông 5 truh pơ glông 25. Jing lơ̆m tơm hrơi rơnŭk Hêrôđê, pơtao čar Yuđê, hmâo sa čô pô hơduah, anăn ñu Zakaria, khul tơbiă bơnai ñu ană tơčô Harôn, anăn ñu Êlisabet. Abih dua gơñu dŏ tơpă ƀơi anăp Khua Yang Adai, rơbat djơ̆ tui djŏp mơta Khua Yang Adai pơtă, bruă Khua Yang Adai pơtă. Ƀu hmâo tơlơi hơgĕt giăm gơñu ôh. Samơ̆ gơñu ƀu hmâo ană ôh, yua kơ Êlisabet hlâo, hăng dua gơñu lu thun laih. Jing ha wơ̆t anŭn, djơ̆ tal khul Zakaria mă bruă pô hơduah ƀơi anăp Khua Yang Adai, hơdui gah tui tơlơi phiăn khul ƀing pô hơduah. Ñu mă djơ̆ bruă mŭt amăng anih mơyang Khua Adai kiăng kơ pơyơr jai pao. Abih khul ƀing ană plơi pla dŏ iâu laĭ gah rơngiao, lơ̆m mông pơyơr jai pao, Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ gơñu ding dŏng gah hơnuă hơnal pơyơr jai pao. Ƀuh anŭn Zakaria sư̆ rơbư̆ hăng huĭ jơjơhir, samơ̆ Yang Hiam laĭ kơ gơñu: Ơ Zakaria, anăm huĭ ôh, kơyua dah hmư̆ laih tơlơi ih iâu laĭ, hăng bơnai ih Êlisabet amra tơkeng kơ ih sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yôhan, hăng ih amra tlao hơ̆k kơdơ̆k, lu pô amra mơak hlak lơ̆m tơkeng kơ gơñu. Yua kơ ñu amra jing yôm prŏng ƀơi anăp Khua Yang Adai. Ñu ƀu mơñum ƀơi tơpai hăng anŏ hmâo tơpơi. Ñu amra bă kơ Jua Adai mơ̆ng tian amĭ. Ñu amra ba glaĭ lu ană Israel kơ Khua Adai, Khua Yang Adai kơ gơñu. Ñu amra nao hlâo ƀơi anăp Khua Adai amăng pran jua hăng kơtrưh Êlia, đah mơ̆ ba glaĭ pran jua ama mơdôn kơ ƀing ană tơčô, hăng ba ƀing ƀrưh pơtơngia ƀing pô tơpă, kiăng kơ pơkra sa khul ană plơi pla pơprăp kơ Khua Adai. Samơ̆ Zakaria laĭ glaĭ kơ Yang Hiam: Mơ̆ng kâo amra hmâo tơlơi anŭn, yua kơ kâo tha rơma laih, hăng bơnai kâo lu thun laih mơ̆n. Yang Hiam laĭ glaĭ kơ gơñu: Kâo, Gabriel, dŏ ƀơi anăp Khua Yang Adai. Ñu pơđar kâo rai pơhiăp tŏm ih, hăng ba rai tơlơi mơak klă anai kơ ih. Anai ih amra jing kơmlô ƀu dưi pơhiăp dơ̆ng tah, tơl truh pơ hrơi jing dŭm tơlơi anŭn. Yua kơ ih ƀu tui gưt ôh kơ dŭm hiăp kâo, dŭm hiăp amra giŏng lơ̆m tloh kơnul hrơi kol hrơi. Ƀing ană plơi pla dŏ čang tơguan Zakaria hăng gơñu lăng hling yua kơ gơñu dŏ sui sin amăng anih mơyang. Lơ̆m tơbiă Zakaria ƀu dưi pơhiăp tŏm gơñu ôh, hăng gơñu thâo ñu hmâo anŏ pơƀuh amăng anih mơyang. Pơ gah Zakaria, ñu črâo pơƀuh brơi kơ gơñu đôč hăng dŏ kơmlô. Jing lơ̆m giŏng abih laih dŭm hrơi ñu mă bruă ngă na, ñu glaĭ pơ sang. Laih dŭm hrơi anŭn Êlisabet bơnai ñu giăm yơh, dŏ kơdŏp 5 blan hăng laĭ: Khua Adai ngă laih brơi kơ kâo tui anŭn, amăng hrơi ñu lăng glaĭ kơ kâo đah mơ̆ mă đuaĭ tơlơi mlâo hiao kâo tŏng krah ƀing mơnuih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anai yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆n hră hiăp hrơi anai, Yang Hiam ñu pơthâo brơi kơ Êlisabet hăng Zakaria, sa hmâo tơlơi bruă hling hlang sĭt mơ̆n. Êlisabet ñu thŭn tha laih, ƀu dưi ƀă ană sah, samơ̆ hăng Khua Yang Adai djŏp bruă kơkơ̆t hăng Khua Yang Adai ñu dưi soh ñu ngă. Anŭn yơh lơ̆m Khua Yang Adai pơthâo brơi kơ ñu Zakaria, samơ̆ amăng pran jua ñu dŏ pơngŏt mơ̆n yua kơ pran jua pơđaŏ gưt. Anŭn yơh Khua Yang Adai ngă brơi ñu kơmlô, kơ pơhrơi giŏng mơ̆ Êlisabet ñu ƀă ană. Anai yơh ta thâo krăn, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Bruă Khua Yang Adai ngă brơi kơ ană mơnuih ta djŏp bruă hling hlang. Anai yơh kiăng kơ rĭm čô ƀing ta kiăng hmâo pran jua ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai nanao sĭt mơ̆n. Djŏp bruă ƀơi lŏn tơnah anai ană mơnuih ta ƀu dưi ngă ôh, samơ̆ hăng Khua Yang Adai ñu dưi ngă abih tih djŏp bruă tơnap tơnong ƀơi lŏn tơnah anai. Anŭn yơh rơkâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai.